Skangther wo khakchangmo kauma sa ou, joto bo ministry no nangkhruh ye tongnai rao, Google Pay, PhonePe, akhe Paytm bai khe nrao je thing zaga wo tong pho, bo ministry yo nrao nangkhruh ye tongnai rao no bari khe khakchangmo kauma sa ou. Hing khe taoh wo se bo video no poila nuh ye tongmo hing khe nrao pho je thing zaga tong pho nangkhruh ni chu khe video ni description no detail rimo tong ou, nrao nangkhruh mai nai je yak chuhmo ni jora wo. Salama ni Bible mtang, August 9, 2020. Are ong mi, o mnusuha, je brouh pho onggra thou, being no bichar khemo bai nung pho yak yag naima kroi. Tma hing khe, being no bichar khemo bai se sasaoh no nung munghamya khe mi sei. Tma hing khe, nung being no bichar khenaiha, nung pho abo dei tang mi. Chung si ou, Isor ni bichar le bodei samung tangnai ni sahka wo no khroh khe kláiphai ou. O mnusu rao, sasaoh bodei samung tangphi tong ye being no bichar khemo bai youhmai thao khe de ma tong? Nung keha Isor bai hiao yag ye, jrom sung ye, khalau yag ye ma tongnai hing ye de choung? Nungba Isor hiaomo le bini bkha slái ri ye kaham khe ni hiao yag mi hing ye si ya dei? Himba bkha moiya ongmo bai, akhe khalau mai yama bkha bai nung le Isor bichar kaham khe phuh wo, abo bini ging phnuh yag naima sal wo bini ging nrao ni sahka wo tre gbau yag naima khe ha. Tma hing khe, bung joto no se janja ni samung tangmo ruh wo ri nai. Samung kaham no jrom soing ye chumari bai brom mai yag naima bai, akhe jonom ni rangma mai yag naima no rtuhnai le bung jonom thanng yag naima ri nai sei. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Khakchang ou Probhu, nini uaingsouhmo, nini siyamo, tini bo purthimbi kosto zaga bse rao pho nung chung no bo nini khupor kaham khnamo ni bo panda no song ri mi, Isor ni mmung se jonom baju ye tong nang si thou.